ABC $80 from Jess. $80. Dave. That's insane, dude. Dave, donate right now. Dave, you've been hiding. You've been holding out on us. Come on, Dave. $20 from Dave's workout. $20 from Happy Ginger Beard Day with $100. Thank you so much. Ginger Beards Unite. It's pink right now, but it works. Look at this, man. This is... Donate for the children, chat. This is for the children. Come on, chat. Sarah, oh my god. 1 minute. $20. 1 minute. $100. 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